Horas Madihita Manginang, selamat hari Minggu Madihita Sadarion. Nang pasatami matong, selamat hari Minggu tu amanami inanami narapita marminggu di Bagasan Sadarion. Partureni na patupahon di puji-pujian marhitekor ano dung sidung epistel pasatami matu inarabu dung sidung titing pasatami matu sektor sia. Saunari naik mulai partang yang ngata matite permingguan tadi menobok nyarion tapasaha madirita dia dopan di debata masuk mahita di Bagasan tangin. Amin. Tapuji matuhata sian buku ede 500 onok usia ayat sadasa itu. Salubuti, tangi na po.
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanohon. Amen. Postitutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan wain, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongan ni rohan debata. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan tai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala dilehoko anak muna sasadai tuhami, jala di paluaho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupang idohami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagugutan. Say sesa madosa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiai. Say parbadiay marohan nami marhite-hite todim, jala pamasok kami tuhanguluan sogot, asa pujion nami ho, disiro disaleleng nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Imana dia sian pangukapon 14 ayat 7 songonon madidok. Gogo masuarana madok, habiari hamu madebata jala pasangap ibana, ainung ngadapot tikini panguhumonna, sobahamu maibana sito palangit dohot tano, dohot lau, rodi akka mualay. Ido saat narap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say patuloy mahami, magulang lakukan kepada ini. No.
nami para si rohana sumurung, na pungudo kami di jolom martangiang tuho, dada mga sahon hatigoran nami, na mga sahon asini roham na godangido. Saya si maroham midasadok bangso nami, se sama dosa nami sa luhut na, se sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalaw siyot tado umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum kita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Epistel dihita sadarion imana tersurat sian Yohanes tolu ayat 10 tolu saha rodi 10 alu marsika soring mahita majahasa. Dangadong nama naik tu Banua Gijang ia so naung tuati sian Banua Gijang ima anak ni colmai na di Banua Gijang iyan. Asa dapotan hanguluan na saliling-liling na ganuk na porsea di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa hukuman na. Naik paluaon na portibiot tahe ubayan na disuruh. Ido sahat na martuado na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Pasat kami matu inarap.
Porseaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna so hatudusan na tumopalangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhon di si Maria na gabi-gabi asianton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumao na berlit di pangumumon ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuan tuban watoru dung di tanong na mulak pangolo di ari patuluhon na manaik di surgo lau dudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatutusanyo di sima ibana pay mamulak stogon tu tanoon mangumumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ito di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatong panihalak Kristen apka na badia doho dia sesani usa doho dihatai na mado mulak mangun lusog daging halak ng mate doho tihamuluan na surasuda amin tabigin mahuarta. Oras mahadita salukna amanginang luas ni Tuhata Yesus Kristus ta tangi homajo akatiting na masa di tonga-tonga ni huriata di hari Minggu sadarion tanggal 22 September tahun 2024 Minggu pa 10 ituhon dung Trinitatis sekaligus Minggu Tasadarion diguari Minggu Ekologi. Topik ni parminggota habal gaun ni Jehovah di bagasan sude na tinopana. Akatiting di tonga-tonga ni huriata na parjolo barita pakobasion sian pos pelayanan ni huriata na adong di Tabanan saat putikyo tingkat do mardalan amanginang torok ni ruas ni huriata naung adong di pos pelayanan Tabanan 25 kakak nasida marminggu di gereja Okwimene Rindam Tabanan Jalan Pierre Tendian nomor Sadak Banjar Anyar Kediri Tabanan suang-songoni progres kerja ni panitia pengembangan Pospel Tabanan saat putikyo dengan domar dalan di rekening penggalangan dana naung dibuka panitia gudang ni saldo rekening ni panitia saat di Minggu Tasadarion 24.110.000 marhite titingon
pasahaton ni huriatama hata mauliate gudang tu hamu amanginang nang parsidohot mangurupi asabui dapot ni panitia pertapahan lau membangun sada gereja di Tabanan Jala Marhite Pitingon di sosoi hami mamusehita saluhna asa parsidohot mahita mangurupi panitia. Napaduahon berita pakubasyon sian persiapan pospel HKBP nadi pabakit ni huriata di Singaraja marhite titingo pinabotohoma tuhita salukna mamuka sian minggu tasadarion tanggal 22 September 2024 diputusan huriata ma patu papar mingguon di persiapan pospel Singaraja. Nah sebelumnya sahali sabulan mulai sadarion gabe sahali saminggu par minggu ini dipatupa di gereja nadong di secata rindam 9 Udayana Singaraja Jalan Surapati nomor 140 Banyuning masuk pukul 10 sadawita. Jala di minggu sadarion na pasahaton hatani tuhata ima inang pendeta Rospita Boru Sinaga STH nasida ruas ni huriata na baru masuk tu huriata di minggu ta sadarion nasida ro rabdo sada yanakon nasida sian HKBP Resort Kernolong Jakarta Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Jalan Nasida tinggal Maringanan di Singaraja. Huriata memberdayahon Nasida asa parsidohot Nasida Makobasi di pos pelayanan Singaraja pasahaton hatani debata di Parmingguon na di Patupa di Singaraja. Songonima buah-buah tuhita saluna. Titing na mangihut kunjungan pastoral amang pendeta mangasi senturi tu HKBP Mataram. Sadarion minggu tanggal 22 September 2024 di HKBP Mataram do amang pendeta mangasi senturi patupahon kunjungan pastoral. Tetangnya koma asanggiat saluhut pakubasun nasida songsongoni pardalanan nasida di pasu-pasu tuhata. Titing na mangihut kunjungan naposo bulung ni huriata tu HKBP ex Saudi Dalung. Sadarion minggu tanggal 22 September berhakdo NHKBP ni huriata lau mengebati huria HKBP ex Saudi Dalung. Nani uluhon ni Ketua Dewan Koinonia Inang Situa PS Boru Sinaga. Torok nasida 25 halak, jalan nasida Madohoti Parmingguon di pukul 10 na di Patupa di HKBP ex Saudi Dalung. Di minggu nanengro tanggal 20 September 2024 punguan inahan nama naborhat mengebati HKBP ex Saudi Dalung na diuluhon inang di Belpro N Borus Manjutak torok nasida 15 halak jalan nasida parsidohot di Parmingguon jam 10 na di Patupa di HKBP ex Saudi Dalung. Titing napon-napon retreat rep jemaat sektor 5 dohot sektor onom HKBP Denpasar. Memuka natuari tanggal 21 September sahat Rodi Sadarion 22 September 2024 di Patupa ruas Nihuriata sian sektor 5 dohot sektor onom ibadah retreat di Wisma PLN Bedugul. Nani uluhon ni amang pendeta Firdaus Hutasoid dohot saluhut akasitua na adong di sektor 5 dohot sektor onom. Titing na mangihut kunjungan gerejawi di hari Minggu nanengro tanggal 20 September 2024 rodo rombongan punguan seksi perempuan sian HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta Distrik Sapuluwalu Jabarteng DIY
nasida ro mangebati huriata torop nasida 30 halak na niuluhon amang pendeta Bernard W. Panggabean MDip nasida madohoti parmingguan di pukul 10 wita di sesi napaduahot di gereja tahun jalalas amang pendeta Bernard W. Panggabean do napasahaton hatani tuhata di parmingguan di sesi napaduahon. Na pawaluhon penetapan dan pelantikan panitia parheheon seksi ama HKBP Denpasar. Marhite titingta di mingguan panitia parheheon seksi ama HKBP Denpasar resmi ma dilantik jala ditutupon obar tu SK nang dipakaluar amang pendeta resort pendeta Mangasi Siaturi guar-guar ni panitiai ketua pelaksana Dr. Andus N. Sihombing MKes sekretaris Situa FDM Hutapea wakil ketua J. Sitanggang sekretaris 2 S. Situmorang bendahara T. Manurung kelengkapan guar-guar ni kelengkapan ni seksi-seksi song-song ni aka penanggung jawab buat penasehat Bu Ima tapatakas di warta naung dibagihon aka situa di sektor tabi. Gudang do kegiatan na dipatupa di parheheon seksi ama di tahun non obartusi dung sipulan non wartawan cinahahon pinasahat ma partikian tu na mewakili panitia lau patorak tuhita akan nanaeng si patupaon manang si pamasaon ni panitia parheheon seksi ama di tonga-tonga ni huriata. Titing na mangihud pendalaman Alkitab di hari Rabu tanggal 25 September 2024 di Patupa Huriata do PA tu Naparjolo Horong Ina saluhut Horong Ina nadong di tonga-tonga ni Huriata mulai sian sektor sada sahatu sektor 10 sada di Patupa mai pukul 10 siawita di uluhon inang di Belpro en Borusi Majutak tema ni PA Ina imam yang menyelamatkan napaduahon PA Ama di Patupa di Huriata masuk pukul 10 sia 30 wita di uluhon amang pendeta Mangasi Senturi MTH topik ni PA Tuhan penolong kita nama kasuhuton PA ni ama di hari Rabu nanengro ima horong amas yang sektor sada 2 do tolu pinangi doma tu ama lumu bimana dong di sektor sada 2 do tolu masa parsidohot magdohoti PA amai titing namangihut pertanyaan rumah tangga di hari Jumat nanengro di Patupa Huriata do pertanyaan rumah tangga di 2 inganan Naparjolo di sektor onom di bagas keluarga CMT Lubis inangi FYR Boru Sihaloho napaduahon di sektor Pitu di bagas keluarga Nyonya Simorangkir S Boru Hutagalung masuk pukul 10 sia 30 wita acara marbahasa Batak pinangidoma salut ruas ni Huriata nadong di sektori asa parsidohot di acara pertangyangan ini titing namangiu jadwal latihan sekolah minggu asalam efektif latihan perayaan Natal Yanak Kota sekolah minggu di Patupa seksi sekolah minggu do jadwal latihan Natal tambahan di Patupa mai di hari Selasa tanggal 24 September 2024 tu horong kecil di hari Kamis tanggal 26 September 2024 tu horong besar masuk pukul 10 waluita maringanan di gedung sekolah minggu GSM ni Huriata jala disakapi seksi sekolah minggu do guru-guru sekolah minggu berlanjut ma latihan tambahani sahatu perayaan Natal Yanak Kota sekolah minggu nganaing Patupaona tu horong kecil di hari Sabtu tanggal 14 Desember tu horong besar di hari Selasa
tanggal 17 Desember tahun 2024. Titing na mangihut pajak konon aka mahasiswa baru dan baru masuk tu perguruan tinggi na adong di Pulau Balion. Obar tu program ni Huriata di seksi Naposo Bulung ni Huriata di Patupama acara ibadah penyambutan mahasiswa baru sekaligus pelepasan horong remaja nonggok umur masuk tu horong Naposo. Acara ini dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 September tahun 2024 dimulai pukul 10.05 WITA maringanan di Pantai Mertasari. Ibadah penyambutan ini diuluhon saluhut aka pangula nagotiki di tonga-tonga ni Huria HKBP Denpasar. Tu ganup mahasiswa baru boima berkomunikasi asa boy menghadiri tu Naposo Bulung na ditunjuk gabe kontak person di ulau ni. Titing na mangihut bunga altar di tonga-tonga ni Huriata di Parminggota Sadarion sumbangan sian seksi perempuan marhite titingon di Pasar Huriata hata Maulate Godang tu seksi perempuan. Namangihut kunjungan kasih pangapulion di Minggota Sadario tanggal 22 September 2024 Dewan Diakoni marhite seksi diakoni sosial patupahon kunjungan kasih pangapulion tu keluarga situa M Simangusong inangi D Boru Pasaribu Nasida Rosian sektor 10 sada. Acara kunjungan kasih pangapulioni di Patupa Madung Sipulano Parminggota di sesi Napa Dua Onon maringanan di ruangan konsistori gerejata. Pinangiroma tu saluhut ruas nadong di sektor 10 sada masa parsidohot di kunjungan kasih pangapulioni. Namangihut dukungan doa tu ruas ni Huriata natongon marsahid dirawat di rumah sakit manang dirawat di Bagas Inganan Nasida. Amanginang tabuama di Tangyangta hama malum di dongata sian parsahitun Nasida nabui jahawanun nami guar Nasida na parjolo inang Nyonya Hasibuan Borusiahan Opu Joshua Amang R Situmorang inang Nyonya Situa FO Sinaga Boru Pasaribu inang Nyonya O Tapubolon Boru Siregar Jala Yanakon ni Huriata Siliduat Olivia Pardosi Dohot Felicia Pardosi tabuama amanginang di Tangyang Tabe asa tumibo Nasida Markahi Pason. Laporan keuangan di Panitia Pesta Gotilon songsongoni laporan keuangan ni Huriata Buima Tajaha di titing naung dibagihon akasitua sektor marhite wea grup ni sektor tabe. Naparkudi ucapan ulang tahun Parhalado do ruas ni HKBP Denpasar pasahaton hata selamat ulang tahun di hari hatu tubuh dohot pardongan Saripeon Tuhamu ruas ni Huria nama ulang tahun memukasya tanggal 22 September sahatu 20 September hatani debata nama makulingamu dibuat sian pasalmen 110 ayat 24 songonoma di doklisi Ariona jinadihon ni Jahoba marolok-olok jalan marlas ni roha mahita disi songonima hatani tuhata atong saya di pasu-pasu tuhata madiamu hahi pason lasni roha dohot gajang niumur akaima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di pargugoy tuhata mahita asaboy hita mangulaon akaulaon nadinggan opar tulongoni rohani tuhata amin. Sonari pinasaha ma partikianon tu nama wakili panitia pareheon seksi ama lau mangalehok dihita sosialisasi kegiatan parheheon ama. Pinasaha ma tu nama wakili. Shalom.
Yang kami hormati Pendeta Resort Amang, Pendeta Sianturi, yang kami hormati Pendeta Firdaus Tasoid, yang kami hormati Inang Pulau Semajuntak, dan juga kepada kita Amangina yang kami kasihi. Sebelumnya kami ucap terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami panitia Pareheon Ama untuk kesempatan pada ibadah kali ini. Kami diberikan waktu untuk memberikan sosialisasi atas untuk kegiatan Pesta Pareheon Ama tahun 2024. Jadi dapat kami sampaikan bahwa Pesta Pareheon Ama tahun 2024 akan dilaksanakan pada tanggal 17 November 2024. Jadi kegiatan tersebut akan dilaksanakan setelah Pesta Huria. Pesta Huria itu akan dilaksanakan pada tanggal 3 November. 2 minggu berikutnya baru Pareheon Ama dilaksanakan. Namun menuju tanggal 17 November ada beberapa kegiatan yang akan dilaksanakan oleh Ama Denpasar, antara lain rangkaian kegiatan yang akan dilaksanakan dimulai pada tanggal 5 Oktober. 5 Oktober ini kita akan mengadakan acara pembukaan terlebih dahulu yang meliputi kegiatan ibadah singkat untuk membuka acara, kemudian ramah tamah serta perjamuan kasih, dan diikuti oleh seluruh Ama Denpasar, HKBP Denpasar, dan juga pada hari itu juga akan diadakan lomba cerdas cermat Alkitab. Kemudian di rangkaian berikutnya akan dilaksanakan pada tanggal 19 Oktober, yaitu perlombaan catur dan perlombaan tenis meja yang akan diikuti oleh seluruh Ama HKBP Denpasar. Rangkaian acara berikutnya adalah tanggal 26 Oktober akan diadakan lomba vokal grup Ama antar sektor yang ada di HKBP Denpasar. Jadi pesertanya juga semua Ama yang ada di HKBP Denpasar. Pada tanggal yang sama, pada tanggal 26 Oktober di sore harinya akan dilaksanakan kegiatan jamming session yang akan dilaksanakan secara streaming, dan pesertanya juga Ama HKBP Denpasar. Kenapa semuanya Ama? Karena memang ada pun visi misi kita agar Ama HKBP Denpasar ini boleh boleh bangkit, boleh ikut serta dalam setiap kegiatan yang dilaksanakan di Gereja HKBP Denpasar. Adapun teknis untuk pelaksanaannya, peserta-peserta yang boleh mengikuti acara ini dikoordinir oleh setiap sintua sektor. Maka dari itu kami panitia memohon kepada Amang Sintua sektor agar bisa mengkoordinir setiap anggota sektornya, khususnya Ama, untuk boleh mengikuti setiap rangkaian kegiatan yang dilaksanakan oleh panitia. Jadi kemudian untuk acara puncaknya akan dilaksanakan pada tanggal 17 November 2024. Untuk kegiatan acara puncak antara lain kita melaksanakan ibadah, ramah tamah serta hiburan. Jadi kita tidak ada penggalian dana secara lelang ataupun bagaimana, cuman hanya untuk acara puncak saja karena semua rangkaian-rangkaiannya dilaksanakan sebelum tanggal 17. Jadi sekali lagi kami panitia sangat berharap kepada semua Ama yang ada di HKBP Denpasar untuk turut berpartisipasi atas semua kegiatan yang dilaksanakan oleh panitia. Bagi yang punya bakat di catur boleh mendaftarkan diri kepada sintua sektor masing-masing. Bagi yang punya bakat di tenis meja ataupun di bernyanyi ataupun di cerdas cermat Alkitab agar boleh mendaftarkan diri kepada sintua sektornya masing-masing. Jadi song ini sosialisasi Sian Hami panitia mau lihat ya.
terpuji Tuhan tahu tapasaha ma peleta. Oh
tau dihami oleh Tuhan, terima kasih hangoluan nami di bagasan hatami. Jala suruh mato dim maringan di rohanami ganuk marsada-sada. Asa ho pake tiki namion oleh Tuhan, dohot mamuji pasanga poko. Bahen pardomuan itu tim tuto dinami nang mapar rohanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Uriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion ima na di enet sian buku Psalm bidu 104 mamuka sian ayat sada sahatu ayat tolu dohot ayat 10 tolu sahatu ayat 24 tapayuti hutma turpuki hujaha madihita songonon ma didok puji-pujian tu debata na asirohai edesian sidapit puji majahoba aleto diku jalanasa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai puji majahoba aleto diku jala unang tong halupahon dengan ni basana sudena ibana do manesa saulak nari hujaha salaman jaha maaf puji majahoba aleto diku nabolon situtudoho ale jahoba debataku marpahean hasangapon dohot hamuliau doho hati uron di aliton ibana hira ulos ibana pahebakon aka langit songon ribe-ribe ibana manggulang-gulangi di aka aek bilutna pargijang huretana do di bahen aka obuni mardala-dala do ibana di atas habong ni alogo ibana pasobur aka dolok sian aka birutna pargijangi sian parbueni aka jadi-jadianmu do butong tanoon ibana patuuhot duhut-duhut dipinahan dohot ikau rata bahen parulian ni jolma lau paruarhon roti sian tanoon rodi anggur na palas rohani jolma nagalei asa marmiak bohina lobi sian nahona miak dot roti na manukul rohani jolma nagalei butongan ma akahau ni Jahoba akahau ares ni Libanon akana sinuan nai disima marasari aka pidong siboru tasik namar jabuhon hau tusam aka bedu do napuna dolok aka natibui haporusan ni aka atuasu do aka dolok batu ibana mabahen bulan pajur-jujuran tiki di boto matani hari do hasudutanna hodo mabahen haholomon jadi tubuh ma borngin disima gumamang saluhut binatang harangan singa nabajar akan napatungaur mangido si soro onna jala mangalului sian debata si panganun nasida bicar matani hari mangicurut mana sida lahu manggopang tu bagasan liang nasida ruar ma jolmai tumopot ulaunna na pinuhutanna rasi rasa bot ari tungnalan sitududo aka jadi-jadianmu ale Jahoba saluhut nai di pauliho marhite-hite habis taran tunggok jadi-jadianmu do tanoon ima di suraton di bagasan turpuki dihita saluhutna kuria haholongan ni Tuhan Yesus Kristus anggo mingguta sadarion naking nunga ditiktikon minggu hari
ekologi. Jalada kolak kuriata saluhut huria nadi Portibion memperingati hari ekologi. Nangpe so apala pemiliar on di acara mingguta alai pinasahat matuhita saluhutna selamat hari ekologi. Selamat hari ekologi. Kurang gua pe. Selamat hari ekologi. Ahadonata peringati di hari ekologi. Ima memperingati hari penciptaan Allah atas segala sesuatu yang ada di bumi ini. Jadi khusus di Minggu Tasadarion di Paingo Dohita sebagai partner ni Debata Jehovah untuk merawat alam ciptaan Allah, semua yang ada di bumi ini, oleh karena rasa syukur kepada Tuhan. Kalau kita bersyukur kepada Allah atas ciptaan Allah yang ada di bumi ini, semua keteraturan yang Tuhan ciptakan di bumi ini, maka karena syukur kepada Tuhan, kita akan bisa dan tahu songo dia macarana merawat bumion doh sude pangisina. Las nirohata syukurta aka amanginang marhite nataida naking syat turpuki memang serasa dibawa dohita muse tu sada peristiwa penciptaan panopaon ni Portibion dohot sude pangisina. Jala parpesal minon mengajak kita, menghimbau kita saluhutna asa sungguh-sungguh bersyukur, memuji Tuhan, memuliakan Tuhan atas karya Allah yang begitu besar di bumi ini. Ngai bari tahun nakin diturpuki, semua mempunyai kehidupan. Kita diciptakan mempunyai rantai kehidupan, di mana semua ciptaan Allah itu berhubungan satu dengan yang lain. Meskipun kadang itu tidak langsung tembak, tetapi semuanya mempunyai ikatan yang kuat, yang tidak lepas dan tidak terpisah satu dengan yang lain. Rabba-rabba sajope itop pade bata, adong do nama marluhon inak kaningan. Siennata jahi ima akadorbia, aka binatang herbivora. Mereka ini memakan rumput-rumput. Rumput disediakan adalah untuk binatang herbivora. Dan manusia sekarang ini mencari-cari rumput mana yang menjadi obat. Alana ngalam perluhian no yang dijolmai aka ubat. Obat-obat baru untuk penyakit baru. Maka penelitian dikerjakan sampai mencari raba-raba. Itu ngadong siar raba-raba nagabi ubat. Toho dia mangina? Toho hiyan. Nakolat toho. Dan ada pohon-pohon besar yang Tuhan ciptakan. Ada pohon-pohon kecil yang Tuhan ciptakan. Hewan yang lainnya juga membutuhkan itu, apalagi manusia. Hauna met-met, hauna balga, ditop pada bata, narikot tujol mai. Ai molos wadong hau di bumi on, akan jadi apa bumi ini? Kita tidak tahu akan jadi apa. Manang nong gabi lautan bebas do. Haru godang dope aka hau na bolon di hutan, ngajok-jok terjadi
banjir bandang, gempa bumi, tanah longsor akibat penebangan hutan yang tidak beraturan. Ada tempat untuk disediakan bagi manusia di bumi ini. Tempat dia tinggal, tempat dia bekerja, tempat dia beraktivitas. Dan bumi ini dan segala isinya Tuhan karuniakan kepada manusia untuk dinikmati, untuk dipakai. Tetapi bukan hanya untuk dipakai dan dinikmati, disuruh dijaga dan dirawat. Untuk apa itu dijaga dan dirawat? Asa toktongi mangalehon berkah tujolmai. Asa toktongi mangalehon pasu-pasu tujolmai. Asa toktongi mangalehon hahipason dijolmai. Asa toktongi mangalehon hanguluan dijolmai. Jala parpesal menon membawa kita kepada suatu kejadian, keadaan di mana kita harus bersyukur. Karena Tuhan menentukan segala sesuatunya, matahari, bulan dan bintang untuk menetapkan waktu-waktu, waktu siang, waktu malam, waktu gelap, waktu terang. Dan disuruh debatahi sudah songor robot non-stop beroperasi. Haru robot stop, apalagi jolma. Kalau Tuhan menciptakan waktu-waktu, itu semua untuk kesejahteraan manusia, untuk kesehatan manusia. Maka pakailah waktu itu sedemikian rupa. Itu adalah hal yang paling menyenangkan. Innaka halak napistar. Halak napistar madok memakai segala waktu dengan tepat, itu menyenangkan. Bagi Tuhan, jika manusia memakai segala waktu yang ada adalah untuk kesehatan, untuk kehidupan, untuk keselamatan. Maka dia tidak membuat hanya matahari saja, tetapi juga membuat bulan dan bintang. Maka dia tidak menciptakan terang saja, tetapi dia juga membiarkan kegelapan ada. Asa adong waktu istirahat, lo jadoh amang, lo jadoh inang, di bagasan ngulumi, istirahat satokin. Kenapa kita diajarkan lehon motuhami sadarion si ahri rokote? Ido, lehon masadarion, tiap hari kita mengido lehon masadarion, tiap hari kita mengido lehon masadarion. Alea hado di paula-ula jolmai. Sadarion ikobahenok kudo pacariaku tupino parhu satu generasi pasapuluh toluhon. Karena itu adalah target, maka dia mati-matian menguras seluruh tenaga dan pikiran untuk materi itu. Memang disuruh kita mengulas tiap hari. Aisyah nanger-nger do asa ngor-ngor. Molotopu ngor-ngor. Molotopu ngor-ngor amak kamanginang. Ahana masa. Matutung nama. Manigay nama kan molotopu ngor-ngor. Bahkan tidak bisa dikendalikan. Molo sian halak batak madok sian nanger-nger do asa ngor-ngor. Itu sangat baik dia. Terus stabil, kestabilan hidup. Molo maban stabil kilogram ni akaina malodo, menjaga makanan. Alai maban stabil ekonomi jolma, gudangat do gagal. Adong na patopu-topuhu melonjak hebat-hebat, alai adong patopu-topuhu kosong. Apalagi dangi botor mengatur dompet lo belaja. Rencanana holam manuhor gabiri. Ale ngadoho itu hor kacangna dihana itu hor musian.
marupa ma anggaran lobi sian na isi persiapon. Alay adong dotong na terbalik. Nga direncanahon manuhor sada 2 tolu, ujung na pikir-pikiri, buro hematon, oruan maon, oruan inna, kualitas na mamoro kan ido, alanya ha, asasanga sugu manuhor an inna. Adong dotong songoni. Alay nata maksud di bagasan turpukon akamanginang, Allah menjadikan nggak dipature debata perngulun di jolmai. Anda mau bekerja silakan, Anda beraktivitas silakan, tetapi ingatlah istirahat. Jangan non-stop, robot saja perlu istirahat. Ay mau terus-terus robot bekerja mangalo doi. Mangalo do mang nadangak kamang. Mangalo, panguluhamu terus masin ni sepeda motori, anggoso habang sendiri. Ala ni mohokna, kan itu habang sendiri bana. So ngoni do akan lepu ni jabui pe. Non stop main di pangulu torusi, anggo sumber pakin na meledak. So ngoni do akan mesin cuci do kulkasi. Kan itu mangulu saleleng ni leleng na pakin na. Mangalo di sudai molong terus non stop. Jadi daging tope molo non stop beroperasi akamanginang mangalo do sudai sel-sel naik. Maka anak arung pembengkakan di jantung, pembengkakan di telinga, pembengkakan di dungkul, pembengkakan di perut, sudah pembengkakan. Terjadi mencari solusi, gawe operasi masude, operasi plastik, operasi penghilangan lemak, operasi on sudah dioperasi. Karena sudah terjadi pembengkakan. Itu kalau tidak ada sel-sel di tubuh tope, kalau terus-terusan bergerak kan mangalo dia kamangina. Ngai pangido mata tong, modo po inna. Alay, saya naing bol lagi bana, bolu itu kondok kore api asa hok boy mabahen karipikon, asa rong gadis sonot ton tiap harion kan itu istirahatlah. Mana ngarong do sebalik indah Holanda modo kare jona. Do mabege jami tapi hon narenges terus. Kan itu aram tong nasa balik na songoni Holanda murum anggoyat tong na berlebihan no manakingani tong do alan yakan nong miledaki dero miledakat tong alana sorong atau pergerakan ujungna penumpukan nilai mak jadi obesitas ujungna sakit gula ujungna modohodok nang soi pangi doi mana modohodok sendiri doi kan itu nakingi pangido asa murum dan ngulum-ulum ipaksay mana karejo kan aneh-aneh itu semua ya ipangido asa modop dang di leon terakhir dang ipangido be modop gabe mangido modop terganggu semua kesehatan tubuh. Memang akamanginang kondisi do kadang mabek kita songoni tuntutan do mabek kita songoni hidup do mabek kita songoni karena memikirkan hiduplah kita menjadi banyak cepat mati. HP halat na memikiri hidup ikut tetap hidup supaya bisa mempertahankan kehidupan. Inilah yang diingatkan nai pasingok ni parpesal meno di bagasan ngolutta saluhutna. Molo tuhatai, molo debata, terus doi bertanggung jawab di bagasan ngolunihi tahajul maun. Sian najolo satu nuaing, satu ajal nih hasianganon. Dia akan terus memelihara seluruh ciptaannya. Tetapi Allah itu menginginkan kita ciptaannya ini bekerja sama dengan Allah sebagai partner penjaga di tengah-tengah dunia ini. Bohado hita gabe pater dongan saulaun ni debata untuk merawat segala ciptaan Allah. Asaboy tetap kita sejahtera di tanah on. Bereng makamanginang. Aduh mengakibatkan akal longsori. Aduh mengakibatkan banjir bandangi. Alanya harus aluhuna. Sonari marromu si akasahit na sotar taube. Kan itu aneh-aneh sekarang. Sumber penyakit juga aneh-aneh. Karena apa? Ya mungkin nakingani pembludakan di satu tempat, pengikisan di satu tempat. Adong membludak, adong mengikis. Kan itu? Satu sisi dikikis bumi. Marhite pemotongan kayu-kayu berlebihan.
tanpa aturan. Alanya ala gudang ekonomi natong, gudang kepeng na, terus membangun, terus menumpuk harta, terus menumpuk, tak pernah mengalirkan, menumpuk terus. Si panganon na menumpuk terus di badanon, gabe sehat dua manginang. Tidak. Gabe penyakitan. Maka anak marsahik do jolma, mau soya madok cukup dan bersyukur. Mau terus-terusan menumpuk gabe marsahid. Ujungnya sahidna boha. Tak akan tenang dia sebelum masuk sekian terus tu rekening. Alai, ngani do kata itu hatai. Tua hama omo amusaluhu na portibion molo mago do. Todim, tu dia sogoti. Molo gabi di dok sonang maho ale to di gunung arade sude di ho. Ai parade. Ai siar roti isabing do hangoluan di jolma. Dao. Sian hata na haruar sian pamangan di debata idu hanguluan di jolma. Kau hidup karena kubuat inna debata. Kau mau berhenti karena kubuat inna debata. Kalau kita berpikir karena usaha kita sendiri hidup selama-lamanya, tak akan pernah kecapaian. Tak akan pernah kesampaian. Jadi nani homol-homol di jolma saluhna tong do gabe bolong. Jadi dinikmati dengan bersyukur, berbeda dengan menikmati saja. Sangat jauh itu berbeda amangina. Menikmati dengan bersyukur. Nakingan Allah menetapkan hari-hari, matahari, bulan, bintang. Allah menetapkan itu cakrawala untuk terang dan gelap. Pakai untuk kesehatan, untuk kesejahteraan, untuk kehidupan. Jangan dipakai itu semua untuk menyiksa kehidupan manusia itu sendiri. Aingnya didok nakingan di episteli kan? Nang pe didokon molo persea hamu malua mahamu mangolu mahamu ale molo so persea hamu ona uhum mahamu dangau manguhumi hamu ale hamu sadiri do manguhumi hamu alanya ka aiso diulah kamu na tau gabe hangolu muna tu hama goa do ujung nama aku sadiri hamu kan iro nak niro kini episteli. Kamu tidak percaya maka kamu akan terhukum sendiri. Berjalan airo Kristus tutonga-tonga ni portibion dang nalau manghumi alai nalau palua hoddo lau pangulu hoddo alai dangolo hita mangulu dangolo hita malua setong neng pikirata do wasokta do gogota ta pangasahon di bagasan parngolota sega masude natinopa mapolok ko sembarangan masampa ni jolmai memakai plastik sebanyak-banyaknya apa yang ngasih di kampanyehon kurangi plastik kurangi sampai adong tas nijol me ebiti madokon kurangi plastik dang pamangan nijol me be madok ditasi do digobar asal dijaha jolma ijaha sadiri inna kan isuruh hitamat jaha sadiri ale nga maago biak katasi narong bisi jahon nijol ma ujung na mamula mamuse plastiki pencemaran udara sebanyak-banyaknya. Apa yang nggak diberitahukan? Plastik mendatangkan banyak racun dalam kehidupan. Penyebab kanker terbaik, ya, penyebab kanker terbaik. Makanya yang panas-panas tidak boleh ditaruh ke wadah plastik. Ale si panganota sudah disajikan tanpa plastik. Dangadong, sudah marplastik. Harukarotas penang dilapisi plastik. PRT kita sudah siap saji dari kedai, semua mempergunakan plastik. Ibu-ibu yang rajin menyimpan barang-barang di rumah, ya, piring cantik, piring keramik, piring stainless, piring kaca, semua menjadi pajangan. Sobinoto ise soguk mamakai. Kan itu? Dang dinoto ise soguk be mamakai. Ayo lah nisipan no may lamari. Baro mamata, itu harus aduh dapat pengupungan mo, paliannya tu jol memang lo sepakai mo bionin, na kan? Alanya ha PRT pehita tong saji besudi, dangarong pemanuci piring, asa praktis. Jadi kemalasan menimbulkan penyakit dotong. Holan alani malas manuci piring, ujung nagabe Roma plastik yang mendatangkan penyakit. Oti-koti dunia ni alai stabil teruskan, nengek stabil. Ingat adokon sedikit demi sedikit akhirnya membukit. Inna kan kumani pesongoni doi
sa titik deh sangon sebiji siarom na sebiji ni siarom deh mudanay alelam lelem martabat me biji ni siarom ujung na membengkak me mana gabe besar polusi udara matong kaniro polusi masude dohot ibagas tubuh ni jolmebe ngadohot plastik apalagi sonari nangarung muse isu gorengan naming kilat hati-hati ada lilin dan plastik dicampur ke minyak gorengin na tohoro na ingin naro masih patah asa marjogal torsiar langoni si menugok satu botari ya tutu binaim ma jo penelitian nate akaina kaya omong goreng pisang ijabu ni goreng pisangon di bahan tepung beras campur tepung roti at terjogal lo mana satu ngajom na inu ngadelut kan itu ngadelut di mana butini HP goreng ni hala i pasaran mulai manogo i goreng satu botari inna terus saat lem juga di mana terus kan itu HP gorengnya kena terjabu nga leduk dan olo behita mangalang goreng na leduki goreng na marjogalido talului alanya ha odo jago odo tabutungingi inna kan HP na marjogali na bohadoi ay utabo do haroroni sahis yan haroroni hai paso jadi ya kamang molo digorengin at goreng di jauh nang pelebek kan kamu ma iro nama besehat daripada itu kamu gorengi dipajakan marjogal mulai manogo satu botari ngasih pikiran nih kan itu gua nama bisnis kan menghalalkan segala cara alai dalam hal onak kamanginang sebagai orang Kristen kita diajak jujur untuk segala hal ya karena apa? Anak-anak Tuhan Yesus itu harus menciptakan kehidupan, menciptakan kesejahteraan, menciptakan kesehatan. Molo halak Batak mertiga-tiga yang lang itu tiga-tiga namangina. Berek kamu pertiga-tiga migo maki. Itu baan. Dah itu hudu libana ijolo ni migo maknai. Maus tu yang lagi migo maknai butini. Maus yang lagi. Kan itu alanya ha. Ai bodoh dijamini mana itu tidak mengandung yang beracun. Bodoh dijamini mana itu sehat. Makanya geleng naik pe yo popai bana nah alang nah inna roka. Ilihat do tiga-tiga nih. Coba jo nasing nih. Paro kamu per tiga-tiga, mau solo malang tiga-tiga anak. Hati-hati. Kenapa dia tidak mau memakan itu? Justru dia membeli jualan orang lain untuk dimakan. Apakah dia berjualan itu menitipkan sesuatu di situ? Kita pikirkan. Nang pe unang seujun dah. Ale artina ya. Jangan seujunin na boy doi. Manang ujun manang ojunin na manang seujunin narang dinote dah itu. Nah ya ada binegiato. Jadi kehati-hatian itu, kewaspadaan itu untuk kesehatan. Termasuk maka penyedak rasa isude. Ayamu maju akamanginang. Jagal do nani lopa itu hor kaldu ni daging laho mabay sedap dagingon kan itu kanak kaina jagal de lopahmu di kamu do penyedak rasa tu jagali HP kaldu ni jagali do penyedak rasa nabi nain mengandung sesuatu ay ngata boy kaldu ni dagingi sebenarnya malah seimbang do bumbune sudah tabori tanpa penyedak rasa kurangilah penyedak rasa racun itu di dalam tubuh kita, penyebab kanker dan yang lain sebagainya. Seorang ibu yang baik jangan coba-coba membuat itu. Ay di lopa sayur bayam dan dialangin na ujungnya binay masih mau totik asa dialang memupuk penyakit di dalam tubuh. Hal yang simpel-simpel, yang praktis-praktis tidak selamanya membangun di dalam tubuh kita. Asa lebih teliti do hita akamangina, lebih selektif hita mana yang baik, mana yang tidak baik. Karena Tuhan menginginkan di sini perawatan. Pada dasarnya Allah menciptakan segala yang ada ini sudah bagus ama. Bagus semua, sempurna semua. Tak ada yang kurang. Alejol memang dokon hurang do natinoppan ni debata ina kan? Gabe manusia menseleksi natinoppan ni debata. Hape tikiri toppa jolmai, hutoppa maho gabe jolmai na ibuat tano. Ipajongjong dungi di bahan diuluson ho satu si mangolu may bana dairo hape gabi imam menseleksi aha kada joni debata di tonga-tonga ni Portivion. Benarkah
manusia sekuat itu? Berdasarkan akal dan pikiran manusia, memang kita disuruh mengembangkan, tetapi jangan menjadi ada warna, istilahnya halakan kebablasan. Ya, kebablasan itu selalu tidak mendapatkan hasil yang positif. Alani disuruh kita di bagasan bahasa Batak mengarajai. Molo mengarajai ngaisi mamake, ngaisi menjaga, ngaisi merawat, ngaisi memelihara, melindungi na. Dungi muse manabor-nabor ngaisi sude. Molo do mengarajai. Asa rajai ma akka pidong na martonga-tonga langit, do sude akka dorbia, do sude akka natinopa. Baik warna inna. Iro kotujol mai. Alani dihita saluhuna molo parpesal menon mengajak kita songo dia do hita memuji habal gaun ni debata di bagasan sude natinopa ni debata. Bohado hita makilala dengan bahasa ni debata. Asa tokto kita marsigatung tu asini rokan ni debata. Patu pahon di bagasan ngulu tahun berdasarkan asini rokan ni debata. Unang di pangasahon pikiran na gogona dohot hamok kusonna. Unang gabi pamok kusu gabi jolma. Sarihon bayi halakan deba. Kan itu? So natarok ko ni pikirkan generasi berikut. Apa yang atas saya tatangyakan? Leo di habis sadarion hanguduan. Siap hari. Tuhan menciptakan kehidupan setiap hari buat kita. Dengan terus bekerja, dengan terus berusaha. Jangan membabi buta, songon anak nilita. Tolu dua anak nilita, saya naso har butongan. Saya madok dia tu so, dang marna saya tong. Dang marna butong, dang marna saya. Dang marna saya, tidak pernah mengucap syukur dan mengatakan cukup. Ini membahayakan kehidupannya sendiri. Membahayakan kehidupannya sendiri. Ciptakan kehidupan buat orang lain tanpa merusak tatanan yang ada, yang telah dibuat oleh Tuhan. Dita saluhutna molo dibaen naking di ayati na parpudii ayat padua pelopoti padua pelopatoni manabai perikop ni ayat bidu 105 nakingani ita bai sade perikop nai marhite manabaw na 24 tungnalan situtudo akka jadi-jadianmu ale jahuba saluhu na di pauliho marhite-hite hapistaran marhite-hite hapistaran di patupaho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tano on. Itu semua sudah ada dalam perencanaan Tuhan. Segala kehidupan manusia sudah ada dalam perencanaan Tuhan. Jadi kerjakan saja, jangan berlebihan dan jangan terlalu ambisi, jangan dengan menghalalkan segala cara untuk memperoleh segala sesuatu. Tetapi dalam hal ini jangan kita menjadi sumber malapetaka bagi seluruh ciptaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Alaniaha aitu hita do di leon bisuk do hapistaran. Tu hita do di leon otak dohot pikiran. Hita do disuruh mengendalikan, memelihara saluhutna. Binatang taunya hanya makan, tanam-tanaman taunya hanya dirawat karena dia tidak bisa bergerak. Kalau sampai tanaman-tanaman itu punah oleh karena kebodohan manusia, tanaman itu tidak bisa mengambil makanannya sendiri. Kita harus merawatnya karena dia tidak bergerak meski bertumbuh. Binatang peholan namangat dawi, nang pemakhluk hidup ibana, dang dibotoi membuat makanannya sendiri. Angko sohita patu pahoni di tengah-tengah ni Portibion. Kalau semua hancur oleh karena kejahilan tangan manusia, maka seluruh ciptaan Allah akan rusak oleh manusia itu sendiri. Maka ketika manusia itu berdoa, leo madiau hangolua siganu parina, dang lehonok kube, inna Tuhan ini nama. Puasa, ay saya paliani, saya gay huru sudah inna kan, bencana nomor rotuho inna. Karena kita tidak merawat ekosistem yang diciptakan Allah dengan baik. Karena ekonomi yang banyak, manusia sering mengeksploitasi alam ini sesuka hatinya tanpa takaran. Ibai pamaret tapi aturan dang boy merambah hutan sembarangan inna. Ala ekonomi besar, suap sana, suap sini,
ujungnya suap masude, kan itu? Alangnya suap sana, suap sini, ujungnya masuak masude, dot hau na di hutan ini, sude memasuak, dan orang bina tinggal. Apa yang terjadi? Hancur mina, kan itu? Hancur kita semuanya. Belakangan kini kita merasakan beberapa kali gempa Ibadion. Adong dona so makilala gempa ya manginang. Molo adong na so makilala da pas renges maraya teh. Ala pas jam-jam adon yani roy kan itu. Enggo tikiro gempa santai do hita. Tay madang pola buai na hita do. Gempa inna kan. Tarsonggok madohot akana di Sumateraan. Parjodo halaki mar telepon. Gempain na di hutamuna te ingin nanget telepon. Ay terhata-patok do saha informasi kan. Iso do gempa di sana repot. Kan itu ngapa kamu di sini? Itu namanya kepedulian. Kalau betul kepedulian itu ada amang inang, maka mari ciptakan beramai-ramai keamanan di bumi ini. Karena saya terhubung dengan orang lain di sana. Saya terhubung dengan orang Jakarta, saya terhubung dengan orang Sumatera, saya terhubung dengan orang semua. Saya juga terhubung dengan tumbuhan, saya terhubung dengan binatang, saya terhubung dengan orang lain. Maka jangan pikirkan diri sendiri. Pikirkan kehidupan semua alam ini. Pikirkan kehidupan orang lain. Irona nirokona nakingan selamat hari ekologi. Mari kita rawat bersama-sama ciptaan Tuhan ini. Jangan jadi sumber malapetaka di bumi ciptaan Allah ini. Jangan jadi sumber malapetaka. Tetapi mari menjadi sumber sukacita, sumber kehidupan di bumi ini. Ahita dorongan di debata merawat Portivion. Kurangi penggunaan plastik. Hemat energi. Aka charger munai aka itonan aka nak poru nak naposo unang terus tol hamu di akai. Otik-otik do keluar kan? Tapi pemantik itu untuk energi. Kalau nggak saya charger kamu HP munai cabut. Unang terus tol di si. Ay haru digungo tol terus acik do kan itu. Halak na merubah molo tol terus ahai impusi di gungne do di sonnya acik do. Arus listrik juga seperti itu. Kalau terus dia dicantolkan, meskipun kecil-kecil dia, tapi pemantik. Baik kok kamu nama dia jabu, setiap jabu morong tolu anak konna, tolu HP ini sahalak. Kan itu HP ini matai tolu, ala tolu kolehana. HP ini natai 5, ala 5 kolehana. Unang marsap-persap sudah. HP ini anak konna adong 2 tolu. Terjadi adong dijabu charger 10 tolu. Bayar kok kamu 10 tolu charger dijabu tol terus but ini. Solom. Nah otik-otiki boy do gabe. Balga kan rusak. Pemborosan energi amang inang. Bertobatlah. Kan bertobatlah. Apalagi mau lorong ijawi 30 biji HP. Alanya 10 halak yang nakon na heli 2. Anggo HP ko lasada do. Boy ho pastihon. Kan itu? Aling HP nereng dongan itio pison sampai tu HP ni bo marjejer. Hubaya kom mapiga charger ni aya sing-asing do charger na kan? Hemat energi. Aka manginang. Hemat listrik, hemat air. Unang ala gratisan air di sana, murah air di sana atau dibayar orang lain airnya, lalu jor terus air itu. Hemat energi, hemat listrik. Godang do hepeng tamanggara dia manginang. Tapi hematlah untuk orang lain. Ya, godang do hepeng tamanggara ri. Apalagi mau subsidi pamareta mana atau emak tersedia gararan nin, kan? Subsidi pamareta manang jabu ni pamareta. Ujungnya meledak matong terus ahon listrikon. HP mengganggu di tu komunitas ni manusia tu alam lingkungan ni aka jolmaon. Jangan sembarangan membuang sampah. He adu media bujol ma alani sampah nasapat. Malang jajam memana sabil bersepeda motor. He bisa lang jajanan nai, hebang ma
ihabak kuma plastik resek nai. Hape habang maka reseko daw tu seberangan. Lako ma tu bohini. Par sepeda motor na asing na daw di seberangan. Ay habang daw. Ujungnya terjadi kecelakaan. Ngeri kan? Itu juga membahayakan kehidupan manusia. Jadi jangan jadi sumber malapetaka di bumi yang diciptakan Allah. Karena kita partner Allah untuk menjaga bumi ini, bagaimanapun caranya. Jadi akainang pakai kamu mamak kepiringi, sayang. Ayo, carilah mari idang arung mamakai, cucilah piring itu, kurangi plastik. Kurangilah plastik. Unang songon paraha, ya adong kampanye pengurangan plastik. Tikini daku boto daku ingo be aha, giduk dunia guarni anai. Organisasi nai kan dilarang plastik, olahraga inna kan, par pera-pera do raguar nih, pera-pera guar, rotok tusan, tiki di Sumatera dope di Sibulga, terus majol main baru olahraga itu sih, dilarang plastik inna, ale setiap rona sida mengikuton acara hadiah na plastik dotong, karajang plastik, bokor plastik, sude plastik. Jadi mekeliba, ale dang na mengkampanyekan mengurangi plastik teh niku. Ido asa sehat makana olahraga haminin na. Jadi setiap hari habul. Ido ayah dong do hadiana. Hadiana ipapungu masude berplastik karajang plastik do akasude plastik. Ai dia do nani rokon na. Bayangkan amang inang kita kampanyekan tapi kita lawan. Songoni majo jota jolma ya teh. Ale tapi pikir-pikir mabirtu mahita sude. Tahu sah menjaga ekosistem dengan baik. Alana tanggung jawab terotong merawat tumbuhan dok binatang. Borak do tugas tadi tonga-tonga di Portibion. Unang alani hita sega hau, sega dolok, sega akka hewat, sega akka binatang. Rap mahita do debata. Unang holan rap nalau marede. Ayo, unang holan marga dengat tangan nalau manortor. Ale marga dengat tangan mahita nalau rap doho debata. Laho menciptakan kehidupan, keamanan, keselamatan di Portibion. Karena kalau kita melanggarnya, kita sudah terhukum di dalamnya. Sudah terlibat kita di dalam penyakit itu tadi. Mari kita rawat seperti kita merawat diri kita sendiri. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan, pasatami tu adopanmu, di topahodo kami tutu macayuli jala denggan, hipas jala sikop sude bohal nami di bahekko. Alai dia perkembangan ni namasa gabe gudang do ale Tuhan nahurang di tonga-tonga di Portibion gabe dang bersahabat alamot tu kami. Ala ni halebau ni hami hajol maun. Ale Tuhan saya suat tumma tu kami saluhu na di dia pe kami. Di dia pe kami, songod dia pe hajong-jongan nami, ulaun nami, adong do peluang di kami Tuhan, nalaho majaga, saluhuk na natinop kami, asa tung uli jala dinggan. Ahape na buhay tarbahek kami Tuhan, hal na meti, marpanupa day tunagudang, asa salu na kami Tuhan makarikoton, haluaon tunasa natinop kami. Mauliate madiho Tuhan dipengot ho kami, adong do kewajiban nami songon akayan akonmu nalaho menciptakan kesejahteraan nang di hami sadiri pe. Saya topa madi hami roha na iyas jalapay baru parsioton nami toho jala marhite roha mauliate nami na itoktong mamuji pasanga poko marhite na olo hami gabedonganmu nalaho memelihara Portibioro di sude pangisina nang diri nami sadiri pe. Mauliate madiho di bahan nami sadarion ramoti hami tu dia pe mangalaka. Pasu-pasu mima na toktong buhal nami. Jala pasu-pasu masaluh na titing na masa di tonga di huriam. Dok sudah dia ka program rencana kategorial dok seksi. Homa Tuhan nama masu-masui. Asa gabe haroro dia ka pemujio diho. Tuhan huboto hami do. Pertibi inganan nami na peniakomon. Dada holan inganan nami. Nalaho makubasi ngulu nami. Nalaho beraktivitas. Alai Portibio pe pakeon nami do laho mamuji do pasanga poko alani do ikondongan muhami laho merawat Portibion asa tung
Boy hami lam sejahtera, lam sehat, lam denggan di tonga-tonga ni portiwi na pinasupasuhon mi. Dehon mabisuk itu kami ale Tuhan, jala paluas mahami marhau duhon tua kaparetam. Aidada lalaho manegai Tuhan sakap ni roham. Alain Allah mabahek kami doa sama ngulu. Alani saya jalo mapamujion nami toho, jalo rupi kami toktong mamuji pasangan pokok markiti sude aktivitas nami, saliling kami dia sianganon. Saat homa daging nang tordinami di bagasan manipat sadarion. Homa Tuhan dongan nami, asim maroham di bagasan Kristus Yesus martangya kami tangion nami. Amin. Maret dia mahitalos tapasat na peliata na paduahon. Nama
Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat kami masian na nilehon mitu kami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asahu parhasya kami peleanon. Pati bulkon karajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam utadahami, godang ni si leo-leo mi tuhami, asalam gir-gir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaun songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tugihon tu pangujunan. Balu amahami sian pangagum. Pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasaor honma damena tuto ditabe. Selamat hari Minggu madihita saluhna kamanginang kami sian parhalado HKBP Denpasar saluhna mandok muliate di kehadirata beribadah di bagasan tikion rapro mahita musik kaduan tu hari Minggu nanengro Tuhan mamadongan hita horas.
Jesus pangasahon ikon monanghon jalo pangurupion sian Tuhata Jesus dapot hagogoon mando pangusui see